yantazi'uhu minal ibad, walakinna Allah yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah tidak menghilangkan ilmu di dunia ini begitu saja, langsung tiba-tiba orang lupa dengan ilmu, tidak. Tetapi Allah menghapus atau menghilangkan ilmu di dunia ini dengan cara mematikan para ulama. Jadi matinya para ulama itu pertanda ilmu semakin berkurang. Karena ilmu yang ada di dalam diri ulama itu, nah tidak semuanya akan bisa diambil oleh murid-muridnya. Kada usah ilmu agama, ilmu dunia aja bian adalah misalnya nih, nah guru kuntau, tahu lah kuntau bian lah, hah tahu, tunang bahari ulun tahu kuntau aja, buang luar buang dalam aja, nah itu kan, bagulung, koprol aja. Umpama sidin ini berisi, kalau kami bahari menyambat patikaman 50 patikaman, kalau sidin membuka gelanggang maulah artinya tempat untuk melajari orang, lalu sidin membuka ini belajaran kuntau, nah kaina sidin melajari patikaman, sidin berisi 50, paling banyak 45 sidin ajarkan. Amun habis ke 50-nya belawan kena murid lawan guru, nah itu tuh. Jadi dikurangi. Jadi ada patikaman nang ditinggal sidin. Kalau guru agama, ilmu agama tidak demikian memang, tetapi si muridnya ini kadangkala apa? Kada sanggup lagi, kada sampai lagi ilmu lawan ilmu guru itu. Nah, jadi itu. Jadi mati seikung bakurang, meninggal seikung bakurang. Maka ini banyak benar sudah berdahulu inilah mentian. Makanya Nabi mengatakan malam yahzan limautil alim fahuwa munafiqun. Siapa tidak bersedih atas kematian orang alim, itu adalah orang munafik. Amun orang alim dimusuhi, orang alim di segala macam lah, disakiti segala macam, itu bukan lagi apa ngarannya, apa yuk nyambat tuh dajjal kira-kira lah, nah dajjal atau syaitan baikungan. Jadi orang munafik kalau orang kada merasa sedih atas kematian orang alim. Langit saja bersedih, idza matatil alim bakatis sama, idza matal alim bakatis sama. Bila mati orang alim menangis langit. Nah jadi itu harus ada kita perasaan rasa sedih atas kematian orang nang alim. Lain pang kisah paloi, itu kisah ujar orang paloi, tuan guru kita meninggal dunia, alhamdulillah aja paloi. Takajud orang, kenapa alhamdulillah? Kenapa? Ujar si paloi, mun dibawa sidin ke mana kita begana? Nah, itu orang mahalabiu aja nih tak. Maksudnya meninggal dunia artinya orang mati itu kada membawa dunia. Coba biar orang mati misalnya sugih benar, sugih beisi mobil kada mayu garasi lagi mandaki hibak, mulai nang paling murah sampai nang paling larang misalnya itulah, atau bahkan mungkin kada ada bisa nang murah nang mahal barataan, paling murah Innova misalnya, Protoner, Pajero, Alphard, nah Tukul ada juga. Ada kalau motor Tukul ada kalau kenapa? Hammer kah? Ini kan? Itu nang larang-larang. Rumah banyak. Rumah nang katahuan sekong aja. Bini tuha. Bini anu enggak tahu kada hitungan. Di mana-mana andaknya. Nah, banyak bisi. Kalau mati dibawalah
kadada nang kawa membawanya. Itu jadi datang kada membawa harta, buliknya pun kada membawa harta. Amun hendak membawa harta di akhirat sugih, kirimakan badahulu di mana lewat karamatul aulia. Besar unsur sekalinya. Ini terima kasih lah nang artinya nang menyumbang nang membantu lawan pondok pesantren Karamatul Aulia. Alhamdulillah setelah ulun sampaikan kemarin di sini, nah sampai pagi ini alhamdulillah ada aja terus mengalir. Alhamdulillah, mudah-mudahan nang menyumbang ditambah banyak lagi duitnya, hatinya semakin lapang dan bahagia, keluarganya semakin sukses, semakin bagus, makin baik dan semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hidup beriman mati membawa iman. Nang kada nyumbang bang sama aja juga, mudah-mudahan ya. Kayaknya banyak duit juga kawan nyumbang juga. Ya kada kaulun gak manakah mengirimakan, maksudnya asal untuk kebaikan. Di parak pian mulah langgar buat juga ini gasan sangu mati. Amun membawa seorang dibawa ke dalam kubur kada kawa. Kalau bang besangu duit misalnya banyak-banyak, kalau perlu nukar pulsa, nukar kotak misalnya, disangu orang hapi kada ada. Kalau sudah mati itu bagian akhirat sudah kada lagi berguna harta. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ya ulun teringat dengan suara almarhum Pak Haji Ilmi, orang negara tahu tunang ampun pondok pesantren Darul Ilmi itu. Pernah ulun bapandir lawan sidin. Apa motivasi pian asal pian maulah pesantren? Ujar sidin, aku nih bailang lawan tuan guru. Ujar tuan guru, anu miai kan Haji Ilmi, harta ikam tuh jangan ditinggal, amun mati bawa. Makanya apa mau bawa? Nah, dipakitakan badahulu jasidin, dikirimakan badahulu. Kayak apa caranya? Ya nang maulah sidin panti asuhan. Nah, pertama sidin maulah panti asuhan itu nang Raudatul Yatama pal 10. Mbak itu sidin maundurkan diri di situ, maulah bahasa di pal 19. Pal 19 itu kan Darul Ilmi. Nah itu nang sampai sekarang sudah alhamdulillah ribuan santrinya, termasuk ulun mengajar di situ juga. Nah, sampai hari ini cuma kada banyak lagi karena ulun berisi seorang pesantren. Nah itu jadi iya nang sidin tuh napa, nah membangun pesantren. Sampai ujar sidin kakawalan sidin nang sugih, bahkan sugih pada sidin, ujar sidin mah huas-huasi 6 bulan miai aku menimpu duit ikam habis gesan pesantren. Ternyata ujar sidin apa? Bukan habis, aku malah bertambah sugih. Kenapa? Di mana-mana Allah membukakan pintu rezeki. Dahulu rame musim kayu sidin berisi apa perusahaan apa Bansau itu napa di Sampit, di Batu Licin, di Samarinda rame. Sampai galangan sidin di mana di Cirebon itu mengalahkan orang Cina, luar biasa. Dan ulun menyaksikan itu, melihat betapa luar biasa ganalnya pun sidin itu. Nah itulah berkat memperjuangkan agama. Jadi orang yang berkorban, orang yang mengimpakkan hartanya itu kada bakurang duit. Mana kasamalun an sadaqah, tidaklah berkurang harta dengan sebab bersedekah, justru malah ditambah oleh Allah Ta'ala. Nah buktinya itu tadi, man ja'a bil hasanah falahu asyru amsalihha. Jadi dilipat gandakan oleh Allah, bertambah rezeki. Makanya ujar Nabi, anfiq ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Berikan yang ada di sakumu, Allah akan memberikan yang gaib yang kamu belum tahu lagi. Ada balasannya, yakin aja itu. As-sadaqatu tajlibur rizqa, bersedekah itu menarik rezeki. Nah, jaka ibarat tuh orang maunjun tuh hanya umpan aja, umpannya. Nah tuh. Jadi yakin aja, dan itu pahalanya kita di akhirat kayaknya. Nah di dunia Allah Ta'ala bari artinya napa, jaka ibarat tuh nang hiburannya lah. Nah itu tuh insyaallah lah, mudah-mudahan kita selalu sehat walafiat. Nah mudah-mudahan kita artinya napa bahagia dunia dan akhirat. Yang penting itu kita bahagia.
Bahagia dunia, bahagia akhirat, jangan bahagia dunia aja. Nah, terima kasihlah nang membantu. Insyaallah 100% kada dikurangi duit pian. Kalau pang umpamanya nya ada juga nang bantuan tuh potong 25% kah? Ada nang kayak itu. Ya, tapi di sini insyaallah langsung kita kada Bapak. Aman insyaallah. Harus kita lah. Nah lalu Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, mahada, apa ini wahai Jibril? Qala, berkata Jibril, ya Muhammad, inna rabbaka yaqulu huwa antasila man qata'aka. Sesungguhnya Tuhan engkau berfirman ini, itu tadi, khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Itu apa maksudnya? Antasila man qata'aka, bahwasanya engkau menghubungkan kepada orang yang memutuskan hubungan kepada engkau. Nah, jadi Nabi itu kayak itu diajarkan. Kita kita disuruh, karena Nabi itu contoh, jadi kita disuruh menuruti. Setiap bulan bulan Maulid kita rancak mendengar Al-Qur'an. Napa dalam Al-Qur'an? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Rasulullah itu uswatun hasanah. Jadi Nabi disuruh oleh Allah menghubungkan orang yang memutuskan hubungan. Kita disuruh juga. Mun bahasa kami di hulu sungai itu artinya jangan kada berewen. Paham lah pian kada berewen. Dipaham lah. Namanya kada paham. Ada tuh ya. Tak konon Ustaz nih. Ustaz Ibnu Abdullah nih hulu sungai juga. Nang kada bataguran, kada basapaan kah? Itu jangan, hubungkan. Yang putus itu dihubungi. Jangan orang kada mahirani, seorang kada mahirani, pas jadinya putus sama sekali. Ini ada aja lawan keluarga putus, lawan orang kada baik. Nah ini nih. Jadi Nabi itu apa nang sidin sampaikan lawan kita itu sudah memang perbuatan Nabi. Karena Nabi mengatakan ana awwal wajibin ala ma amartu bihi. Aku awal orang yang mengerjakan, memperbuat atas apa yang aku perintahkan. Kalau Nabi sudah sampaikan, Nabi nang manggawi. Nah jadi bila ada orang tuh nang memusuhi kita, nah kita hubungi, kita caranya kayak apa nang supaya tetap orang ini baik lawan seorang. Jangan orang memusuhi dimusuhi juga patah. Nah itu balalawasan, orang karas seorang karas patah aja, maka musuh harat bawa batanang jar. Itu kahwe ini pina viral bawa batanang jar, musuh harat. Jadi bila orang karas seorang balamah, inya nang karas tuh kalahnya lawan nang lamah. Bila dilamahi, nah jadi menghubungkan orang yang memutuskan. Wa tu'ti man haramaka, dan engkau memberi orang yang mencegah akan engkau, menegah. Orang kada hakun memberi seorang nang memberi lawan orang. Nah jadi seorang nang berbuat baik itu ya nang hadis Nabi, ahsin ila man asa'a ilaika, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat kepadamu. Orang tuh jahat, ujar wadam tuh jahat. Nah itu kan wadam kayak itu lah. Lun biasa bahari lagi sekolah Darussalam, malam Jumat imbah maghrib di wadah Guru Seman Mulia baca burdah. Kalau lawan Maulid Azab tuntong Baisa, imbah Baisa membaca Maulid Al-Habsyi di rumah almarhum Guribat. Jadi imbah situ tulakan bulikannya nih landong malam sudah kan sudah nih Mbah Maulidan makanan pulang di rumah almarhum tuh bahari lah. Jadi senang benar lagi Darussalam itu umpat taros kasidin kenapa makanannya nyaman. Mun seorang iwak basanga
Iwak basanga itu apa juang 2 kali sanga berapa jar uang bahari? Kalau nyampe 2 kali sanga 18 padahal ada 2 kali sanga hangit. Jadi apa? Bulikannya kami ini berhubungan. Lalu batamuan basulisihan lawan bobohan wadam. Tahu lah wadam? Buan bencir. Bencir ini artinya antara maantara. Kawan ulun ini ada nang tahu di antara nang bencir ini ngaran aslinya. Pun orang sudah berubah nama wadamnya, disambatnya nama aslinya. Hoi, kamana ikam? Ya sambatnya ngarannya Sarik. Sariknya habis diambilakannya batu tak umpat ulun buka juga. Ulun bagaimana ulun jadi korban. Tak paksa buka juga, masya Allah. Jika orang nih sudah ngaran berubah misalnya Novia, padahal ngaran asal ngarannya Muhammad misalnya, sambatnya ngaran Muhammad Sarik, orang sudah batas miyah 2 balik lakatan. Nah jadi itu adalah. Nah jadi apa? Berbuat baik kepada orang nang berbuat jahat. Jadi bila orang tuh menjahati lawan seorang, paling tidak kita mendoakan inya supaya baik, mudahan inya dapat taufik hidayah, mudahannya berubah akhlaknya kayak itu. Amun dimusuhi kada jadi bertambah kawan. Makanya itulah Nabi dipuji oleh Allah Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin azim, karena akhlak Nabi itu nang luar biasa, sehingga orang banyak tertarik dengan Islam karena akhlak Nabi. Banyak contoh tuh kalau dikisahkan. Nah, pada saat contoh misalnya Nabi sedang belajaran dengan para sahabat, datang orang Arab Badawi. Begitu datang ke masjid, ini Nabi di masjid nih, datang tiba-tiba bakame orang lus tungai bagameh sekalinya. Sayyidina Umar langsung aja mangkat pedang. Ya Nabi jangan, bujur juga diangkat parangnya rahat nang kayak itu, pas tahu cicir bakame situ kemari tak buka. Maka mun sudah tak pacul-pacul ini sudah keluar, kada kau dimandaki lagi. Nah tak cicir, jadi biar batungga di situ. Karena pulang masjid Nabi kada kayak ini. Bahar itu napa? Cuman pasir. Membakas kami beli apa namanya? Tukupi pasir, selesai sudah. Dan ini disaksikan oleh orang Arab Badawi ini. Oh beginikah Islam baiknya ternyata. Oh beginikah akhlak pemimpinnya, sehingga si orang Badawi tadi menyatakan masuk Islam karena akhlak Nabi. Dan itu banyak seperti cerita Doksor juga. Jadi kayak itulah akhlak. Nah jadi jangan karena orang nang kada baik lawan seorang dibalas juga. Nah itu tuh jangan. Nah itu akhlak Nabi itu sangat luar biasa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi akhlak itu adalah bagian dari agama, ajaran agama Islam. Nah jadi kalau ada orang memisahkan antara akhlak dengan agama, itu ulun gak ada pahamnya. Ada orang nang kayak itu. Wa ta'fu amman zalamaka, dan memaafkan daripada orang nang menzalim lawan engkau. Orang ini sudah luar biasa berbuat jahat, seorang ini sudah sadang baiknya. Nah, tapi inya membalas nang ujar orang itu napa? Air susu dibalas dengan air toba racun. Seorang ini sudah mau hutangi, nah dihutangi, apa lagi hendak berhutang jubang binai aja menangis nangis, menikah ada mau hutangi aku kayak apa, nah maka ditagi orang, tuh dibawakan orang parang tuh, mau kada bayar aku ditimpa surang, dihutangi, berjanji sebulan, nah sampai sebulan kada ditagi-tagi, kada ada maatar. 2 bulan gak ada, 3 bulan pinaranai, tak paksa ditakuni kayak apa kita, duit semalam kayak apa, sekalinya kau dah hutang hanya 1 mat suruh ditagih, padahal lagi berjanji hendak minta hutang itu manis benar, tapi sekalinya nah tak balik pulang nang mahutangin nang tatangis, disarikinya dimamayinya behimat. Ada kau hutang tagih terus, adanya sekali. Seorang berjanji sebulan 3 bulan sudah. Nah ini mohon maaf, mohon ada di sini nih, nah kayak itu tuh akhlak tuh lah, laka-lakas bertobat bayari hutang lawan orang.
Napa berjanji manis benar, tapi sudah begitu dapat duit kada ingat lagi. Nah ini mun kita terjadi gitu, ada orang maapakan aja, berdoa aja mudahan Allah mengganti lebih baik lagi daripada itu. Ini kan musibah. Nah musibah artinya hutang kada dibayar uang, berdoa. Napa tuh mbak sudah kada dapat hutang, berdoa baca innalillah wa inna ilaihi rajiun, hilang dah duitnya dah. Innalillah dah, doa lagi tambah Allahumma ajurni fi musibati wa akhlub li khairan minha, ya Allah berikan pahala atas musibah yang menimpa diriku dan berikan gantian yang lebih baik daripadanya. Insyaallah bian kayaknya melawasa kabul tuh ada karena gantiannya. Itu doa yang diajarkan oleh Rasulullah kepada Abu Salamah. Abu Salamah mengajarkan kepada bini Ummu Salamah. Nah umahnya si Salamah. Nah diajarkan begitu Abu Salamah meninggal, dibaca Ummu Salamah doa itu, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlub li khairan minha. Habis masa iddah Rasulullah nang mengambil bini. Nah itu jangan sakit hati, sandal hilang nah bulikan pengajian, padahal kan tah huruf tiap ada juga hurufannya. Nah hilang dah. Innalillah wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlub li khairan minha. Pukul 10 dapat di pasar hanyar, nah gantiannya tadi buruk ini hanyar pulang. Jadi mun sandal nang pina baik itu membawa gembok pian. Jadi lawan rantai. Jadi bilanya naik ke masjid pian rantai digembok salajur. Nah anda katihang masjid betul lagi tuh. Jadi ulun kaingatan bahari lah pelajaran dari guru juga, artinya pak guruan jatah ujar sidin nih, kita tuh kalau maandak ngapakah lalu merasa mengkhawatirkan kalau hilang, baca aja ayat Quran, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, insyaallah aman. Tapi syariatnya dilaksanakan juga, jaka sepeda motor dikunci nih kada mbah naik mbah turun sepeda motor kada bercabut kuncinya ke masjid sembahyang, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, itu kada cukup syariat lagi. Mbah bulik turun nah, hilang juga kuncinya bertinggal. Pun orang dikunci dahulu, dicabut kuncinya, bah itu kan diajarkan juga oleh Nabi waktu Isra wal Mi'raj. Sampai di Madinah, sampai di Masjidil Aqsa, malaikat Jibril lawan Nabi kita kan pakai burak, lalu burak tadi diikat di batu. Nah diikat batu dilubangi oleh Jibril, lalu diikat di situ. Artinya syariat dilaksanakan. Padahal kada ada kisah pang zaman dahulu bemaling lagi, apalagi itu burak pulang. Saya pernah nggak menangkap, tapi ini pelajaran kita. Ini ada kisah bian orang jagau. Nah orang ini jagau, artinya jagau tadi pang. Lalu ke kampung orang, artinya kada di kampungnya nih bahasa pida motor. Waktu itu ke Banjar. Jadi napa mailangi kawan kah keluarga kah? Nah, naik ke wadah ke rumah nang diilangi tadi, ujian ampun rumah dikunci, bah ada apa di sini aja. Kisahnya wani kan orang tahu terkenal, padahal di situ orang nggak ada tahu lah ninya pada jagau. Nah naik turun hilang juga sepeda motornya, kemana mencari biar jagau kayak apa? Maling gak ada tahu orang jagau, yang penting ada kesempatan kayak itu kalau lah. Nah itu kan waspadalah, ujar pasan apa? Bang Napi, kejahatan bukan hanya karena niat pelaku tapi juga karena ada kesempatan. Nah itu kan, ini ada kesempatan kayak apa aja. Nah jadi itu tadilah wa ta'fu amman zalamaka, itu memaafkan orang nang manzalim lawan engkau. Apalagi munang tasalah nih umpamanya lah, jakala lakian nih bini tak salah lawan seorang, maapakan aja, masih banyak lagi kebaikannya, banyak benar. Nah makanya ada kalau cerita tentang Sayyidina Umar. Nah kan ada orang nih nah, datang ke Sayyidina Umar, sampai di halaman rumah
mendengar bini Sidina Umar ini, bahasa kitanya bamamai. Nah, pina menyambat macam-macam kalau lah lawan Sidina Umar ini. Lalu sinang datang ini bapaling, kenapa? Karena inya hendak mengadukan hal bininya. Ternyata bini Sidina Umar juga sama kayak itu juga. Lalu napa? Amun aku bakisah kena kalau tak singgung Sidina Umar, udah bulik aja. Begitu hendak bulik, Sidina Umar keluar melihat, ikam datang di rumahku tadi kalau, sini. Barak. Napa tadi kamu nak bertakun ngapa? Sebenarnya ulun nih ada pang masalah nah ditakunakan. Cuma kayaknya kada perlu juga. Kada nah apa? Ulun nak bertakun masalah bini ulun nih penyarikan. Nah, bumamai terus di rumah. Sekali ulun sampai ke rumah Habian sama aja. Nah, jadi nang ulun takunakan nih artinya lain pulang karena papian toh. Jadi kayak itu tahannya bini sarik kada melawan. Ya kebanyakan orang jaga itu kalah lawan bini. Ya lah kayak apa aja jagaunya pian. Lawan bininya nya kada mau melawan. Nya tahu bang. Ya apa mau kada ada bini kayak pak. Nah malam guring jagat metung kasau. Ada gampangan kada ada bini di rumah pian. Makanya itulah orang mau mati bini lakas benar kawin. Jangan mati nang kada mati gini hendak bener sudah. Nah jadi napa? Ujar Sidina Umar, lihati kebaikannya. Itu kan kesalahannya sabuting aja nang itu. Nah, inya bemasak gasan seorang, inya batatapas baju seorang, inya memeliharakan menggaduhakan anak seorang. Banyak lagi kebaikan bini lawan seorang. Masa sebuting kesalahannya nang kayak itu aja kada bisa memaafkan. Nah, tapi bebinian pulanglah mendengar ini jangan kena wani lawan laki. Kalau laki pian kada sama Sidina Umar, kada penyabar nang kayak itu. Sidina Umar itu memang ganas tegas, tapi kalau lawan yang salah. Kalau urusan masalah pribadi Sidin kada mau. Orang nang menentang agama aja nang Sidin tegas. Kalau urusan pribadi selalu memaafkan Sidin lawan bini baik. Kayak itu dah. Jadi babinian juga nang kayak itu juga amun laki ni pindah kada tapi bagus penyarikan kas apakah maapakan aja terus kada lawas juga menyandang selama hidup. Mun mati habis sudah. Dan babinian kalau sabar atas kelakuan nang tidak baik suaminya, nya dapat pahala nang kaya Siti Asyah. Itu dapat pahala ganal babinian. Lalakian pulang mun bininya kada baik, nya dapat pahala nang kaya Nabi Ayub. Nah, jadi sabar aja sudah. Biar hajanya mun hendak tambahi aja. Tambahi lagi. Qala ahlul ilmi tafsiru Jibril mutabiqun li lafdzil ayah. Jadi tafsir Jibril nang tadi inna rabbaka yaqul huwa antasila man qata'aka wa tu'ti man haramaka wa ta'fu amman zalamaka, itu adalah sesuai bagi lafaz ayat li'annaka law wasalta man qata'aka, karena sesungguhnya engkau jikalau engkau menghubungkan orang yang memutuskan engkau, faqad afauta anhu, engkau sudah memaafkan daripadanya. Wa idza ataita man haramaka faqad ataita bil ma'ruf, apabila engkau datang akan orang yang mencegah akan engkau, maka sungguh engkau mendatangkan dengan kebaikan. Wa idza afauta amman dhalamaka, dan apabila engkau memaafkan daripada orang yang menzalim akan engkau, faqad a'radta 'anil jahilin, engkau artinya berpaling daripada orang jahil. Jadi jangan dilawan. Wa imma yanzaghannaka sadang, sudah 6:30 sudahlah. Nah, ingin sini aja dahulu kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kita semua ilmu yang bermanfaat, dapat mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah. Dosa dan kesalahan kita, ibu bapa kita, guru-guru kita semua diampuni oleh Allah zahir dan batin seumur hidup. Diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, sehat, selamat, berbahagia dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyya ala kulli niyatin salihah ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah.